Ate, Tita. Ingat po dyan. Sana po magdigdi na po kamo. Sana lang po. Happy birthday, Ate Yasin. Happy birthday, Ate Yasin. Sana safe ka dyan. Ingat ka po dyan, Permi. I love you. Happy birthday sa inyo dyan. Sana mag-ingat ka Permi as in always pray to God and God bless you. Bye-bye. Una, i-describe ko muna kung si Isay ang celebrant niyan. Siya si pinakamagayon, pinakamahupi, pinaka-sexy. Baka man to si Nini, kundi si Yasin. Yasin, this is your special day. Sana maging maugma ka sa special na aldaw na ini sa imong buhay. 25 ka na, matured na. Yasin, namimiss na itang maray. Sana yaon ka digdi sa birthday mo. Kundi, intindi dumiman na nasa harayo ka. Pinagsa-celebrate ang sa imong 25th birthday. Pinagpipray ko, Yas, na sana di ka sana magsawang magtabang sa pamilya. Pagpatuloy mo yan, I'm so very proud as your ate sa imo. Pinagpipray ko din, Yas, na sana maging successful ka pa. Bako lang sa karir, bako lang sa buhay mo yan, kundi sa maabot pa na sa pagiging agong, kung sakali na maagong ka na sa pagiging ina, iyan, na sana maging maugma ang buhay mo, Permi. Yes, yan lang kami digdi, nagsusupport, daw nga ni harayoon ka, yan lang kami digdi. One call away lang kami. Happy birthday, Yas. More birthdays to come. Soon, magkakairilingan kita. I-celebrate na lang ang gabos na mga events na namimiss mo. Happy birthday. Bye-bye. Yate, happy birthday. Mita-mita kanin. Hello, Yas. Happy birthday. So, miss ko na tong mga bandingista na magkaibanan dyan sa Taiwan. And soon, aram ko, mabanding ulit kita, kaibanang pamilya ta sa pag-uli mo. And then, happy birthday. So, wish ko lang na sana, permi ka dyan okay, permi kang happy, and always pray na ingatan ka dyan ni Lord, dawa harayo ka sa muya. So, padangat may kang maray. So, di ka na maghibi ta, birthday mo pati man yan. So, miss na ika, sana magkaiba na kita digdi soon pag uli mo. So, happy birthday! We love you! Kaya Ate Yasin, happy birthday. Happy birthday. Salamat sa Jixer in advance. Salamat sa Jixer 150 Happy birthday. 2021 Tapos, ABS. stay healthy lang. Permi. Ate Yasin, pero may ka mag-iingat, saka syempre, padangat mi ka, pero may ka mag-iingat. Saka, yan man lang kami digdi, pero may para supportan ka. I love you, te. Yan man lang, te. Salamat. Salamat, te, sa gabos na sakripisyo mo para sa muya. Tapos pag nag-uli ka, dyan namin kita ulit sa Karamuan. Iyo. Dakol Foods. Di ba lang, te? Happy birthday, te. I love you. Ingat, Permi. Odo din, happy birthday. I love you. Odo din, ingat ka lang dyan, Permido din. Love na love ka na mo, entero. O sige na, biyong love ka na mo, entero sadi. Namimiss ka na mong maray, Odo din. I love you.